Чие сачӗ, Анне, Кӗрхи кадриль, Краузе ҫемйи тата ытти те. Авӑн уйӑхӗн 21-25-мӗшӗсенче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче Киров драма театрӗн гастролӗсем иртеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнчи артистсен ушкӑнӗ Киров хулинче гастрольте. Пӗр-пӗрин патне тухса ҫӳрени сцена ӑсталӑхӗпе ытларах та ытларах куракана паллаштарма, ӗҫтешсен паха опытне алла илме май парать, палӑртаҫҫӗ театр ӗҫченӗсем. Киров драма театрӗн артисчӗсем Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн сцени ҫинче пӗрремӗш хут. Тӑван тӑрӑхра мӗнле паллӑ пулсан та урӑх регионти куракан артист паллӑ пулнине пӗлмест. Вӑл унӑн сцена ҫинчи ӑсталӑхне пӑхать, хак парать. Куракана улталама ҫук, вӑл тепӗр критикран та авантарах. Ҫавӑнпа гастрольсене тухса ҫӳрени артистсемшӗн хӑйне евӗр тӗрӗслев. Театрсем пӗр-пӗрин патне ҫӳрени питӗ пӗлтерӗшлӗ. Халь ҫак самантра Кировра пирӗн театр труппи гастроле кайнӑ ӗнтӗ. Унта халь балет «Лебединое озеро» пырать. Вӗсем питӗ кӗтсе илӗҫ ҫав балета. Мӗншӗн тесессӗн хӑйсен шкулӗ балетный ҫуккӑ вӗсен. Ҫавӑнпа зал туп-тулли унта. Кунта, например, «Вишневый сад» иртет. Пирӗн патӗнче тоже пӗтӗм билетсем веҫ илсе пӗтернӗ уже. Ӗнерех уже пулман.